alam the bangal lahin lo je labang so akam ke non kali aprang a council atum si claim ponang ye podlo te woi fit mas puno konani kile damde ke chok damde du koklo ati labang ke pini le nang pinchong woi order kali 1953 council long de pa apisi ladak 6 schedule area lo beha bepar claim ji pulong te dak bangke trading license dovik nangji lapen anpars name professional tax apora tax pen piwa nai non le income tax le kipi bomason thot la bangso trading license apor pen la tum renew kuri nangji professional tax pen nangji la so aro 1953 selam det pen madu EM ACM tum hala sur ke claim te derajok pini iltum kacing honai iltum songjap pulo council CM Dr. Turiram Longhang alang mathaponsi alang li sarkar pen mathaponsi isi long cepraisi la bangsu trading license la pen professional tax amukha karbiang long atok anu ke doan dukan ini tum piloma pipeloma beha beper kikrem tum pima pipeloma lahai kadowe kelang cari apan pusi taxation department akam asai bang pathipon lo asai yang deng bang pathipon lo si non bang ke lahai kadowe kelang cari pusi inspektor penceng lok akimi pin an appointment pilo lasi karbiang long pinan awar latung damelo nang tum da chini lo dam lo west karbiang long da dam la pena kapre area dam lo nok dal puson gundugo lobe te woi pis me atumi sukhanjan long ason bukajan town lo sukhanjan long ason council team atum dam lo 26 ani latum dam lo je hala bangsu ke dam pen 26 ani latum sukhan jan area dam lo je pinab nitum nang tum kumama dukan se trading license lapan professional tax nang tum apora teng ben piloma pipeloma lahai ka chini apa nitum wangi amat up pinige dukan pine cebon jai du eda report pinap si wang tupu pinale wang pusila tum pulo amat si latum 28 mati kata we group free do latum hadak 26 ke dam pen bang hala dakala Bijoy Singh Sanjoy Singh lapen don latum celang lo je oi pinap ke itum ban lahai nang cegi tahu lasi itum cingrum ne itum kroidu nang ne po 26 tarik ekdom latum long dam se munir pan pangrum lo si bukajan long ada ka lidar abarin tu Monhor Singh Horihor Singh patum mong ta latum dam lo je pinap nang tuman nang tu nei je itum da bukajan long lo sukhanjana awar long latum council latim tu wangi lasi ekdom sob chitong ne itum provision pa dam nei po amala Monhor Singh tu thaklo la trading license do abe nangkelang cari bhasa itum provision dam se nang nage itum la sopote pine chini bule council long damang CM long chitong amang itum pula mak kroi kira toi nang tum priong nang tum sululi itum dam po mai hodak man bang julo un andak 26 tarikan pangrum lo tum se pangrum ben 26 tarikan ekdom chepeng lo tum council tum hodak kile anchola Nixon po phan atum na gari ki sun ma chok tum lok lo da chok akolor lang tum lok lo insek dak lo ponde silafan ekdom kepat tipo peni po ma da so mohan tok bi bang thegolong lo ke thege ding no alang chini so apra ma chini lo pre plan kuri bom lo tum pene gundugul doi po bang pene gundugul bek po pre plan si alang ta acara pene dun lo kona ne dipu daim pun da dam de da sing hong dun lo ajar lo amat thik lo thik ke pon lo thong ke theng po phot la bang se ar chang de lo amat la si penan are ngau so lo il tum theglong nang tum si piloma de la bang sa me dia long ni silai dulu ari long taming do akeng bethe taming sai dilo lapen aku borlong ki bo phanta sanpon lak lo ho atok na pon boblo amar thik sut ala tax inspector la amar OC bukajan OC le dun ro mala bang jok chitlo ase ajar no pilo le to ekdom proyeson ke hang pen cheklo kade nang tum theklong lo nang tum si paklang lo lasi laso puthak nil tum theglong lok lo tumi kado nang tum athrodi pen theglong lo ning oi pik lo lasi pinrem lo laso gotna puthot ke do de ye phan lapen la ke kaju main leading role ke an manga Bijoy Singh non ta kaju alang Dimapur na se kad Nagaland kaju bejepu prabjin pen nep nang po pusi ni tumda district administration phan chuning rilo ase police tumta claim bang lo non bang thomban nepelo lapen pini sitame latum main laso Sanjoy Singh Bijoy Singh tuma dukan mga silos dukan go down pene silo asi pinidak manping do EM surjorong farpen nanglo kadawe tum nang che tong dunia lam do teopis la tum hadak sidolang atumi son pene aku
suluk sudak do kokna pu laso text team tum hadak ma bang wetik bangke pini latum hadak sidu bang bela asi pini ki sil dam rio dak dak professional text laso superintendent mongol tarum tadulo ngala text commissioner baidu tadulo lapen deputy secretary sona sing terang teman hadak sidu non hal tum kam ceklem bomlo asi ti hek pen gare hello cm hin pen tuman pachini gila hello je laso puta ke council tum itu dah iltum aron ke tu tanggat teng basi lah bang ke claim si ke claim ceng lo non siam si iltum ke kaddo ke churu nang po anani ke claim kam alang claim lo systematic pen jate madu sita me da bang ke trading license awe pin pen professional tax pen pin pen ke beha bepar ke claim pan pa claim nong dei bang alang claim ate dak dulu pun de claim bek nahi government aron na teng pen claim bek nahi Asin iltum party hin benta churupik lo iltum CM ke hai pan la kaddo ko bi la penon ke bangiar ni sita me ilitum banang litum sita me chunirinya along tin sita munit pan la so consciousness mangai padudu ne jate apora teng pen trading license mokha renew kuri nang po la tax pen pinam po iltum se midu bato bole development akam da 500 se claim nang po asi thiek pen ke lahin lo pame po nitum ke council phanta demand dun po CM sarphai tame nitum lahilo nitume chuni gel lapuson muni pangthek pame si dak bangke jate beha bepar ke claim beha bepar jang se claim nonglelo pule do masi te kun elu madiranta asi lason muni pangthek pon pame si lesson pi pame nang po jate monon fit anu ka pre jate nangklang ke de pan bijoy sing pen lason joy sing no laso ka charap dun to ampe inang lap nei inut tadak bangke ke jok pajok pon wi avide nei lan arona teng pen papang sai panang kupi mala arona teng du court pene du la so teng papang sai pona laga arona teng berarti law of the land papang sai pona ni tu men demand pun lah kalau bang